Тани таиз тёлочка. Октӥськам шораз пеляз. Вилка. Ӟеч выжы уськытонъя котькыӵе уж пус пуктон бордысен кутске, верало Вавож ёросысь «Колос» возёсысь ӧнерчиос. Кунянлы нимысьтыз лыдпус сётӥське, котькуд толэзе солэсь секталазэ мертало, озьы будэмзэ эскеро. Вань лыдпусъёсты компьютере пырто. Компьютер пыр ик чаклало кунян ваем-ветылэсь йӧл сётэмзэ но. Вавож ёросысь «Колос» эштосын вань асьсэлэн йӧл кысконъя рекордзы. Кудӥз сётэ 6000 за 305, а кудӥз сётэ 13 000. Тани таиз скалмы милям, кралямы сётӥз туэ 13 000 йӧл за 305 дней, жирностен 3,7 жирностез. Со милям рекордисткамы на сегодняшний день. Тани со милям али пияно луэмын ини, кунянзэ возьмаськом, кунянзэ сэре вузалом. Таӵе рекорд ӟеч выжыен герӟаськемын, озьы ик сюдонэн но, шуо зоотехникъёс. «Колос» возёсын 30-лэсь ятыр гидъёссы, укмысаз скалъёсты возё. Таяз фермаын 350 кысконо скалъёссы. Наталья Протопоповалэн ки улаз 45 йыр. Арысь аре йӧл тросгес кыскиськом, шуэ. Туннэ та гидысь нуналаз 8 тонна йӧл потто. Али механически в основном, туж секыт ик ӧвӧл, мар-о, милям в основном сиён лопатаен донгаськом. Ну, во время дойки, если соос пӧзяло ке золгес. А озьы трактор сюдэ ке, донгаса кошке. 2014-тӥ арын кутскиз племхозяйствомы. Азьвыл кадь али вераз но туж бадӟымесь, лулчебересь, умой поттӥськом йӧл. Нош та выль фермаязы табышсы уногес, татын 1450 кысконо скалъёссы. «Колос» возёсын выль гидазы туала амалъёсъя скалъёсты возё, кыско но сюдо. Нуналлы быдэ та гид поттэ уже 46,5 тонна йӧл, скаллы быдэ 32 литра. Учконо ке, тазьы со милемлы со трос, трос, потому что ми та гидэз чуть-чуть мукет сяменгес сюдӥськом. И, ну, рационъёсмы чуть байгес, шуом, мар-а, дуногес лэсьтэмын. Тросгес кудэ сюдӥськом именно высокопродуктивный рационэн. И со сётӥз аслэсьтыз результатсэ, эффектсэ. Туэ «Колос» возёсын эшшо таӵе ик выль ферма ӝутыны чаклало. Али лэсьтӥськон тӥрлыкъёс дасяло. Вуоно арын фермазэс усьтыны малпало. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».